ওই চলবে বাইরের তো ব্যবহার করবেই না টাকা বলি আমরা আমার সেন্টারে জলের ব্যবস্থা রেখেছি কিন্তু দেখা যায় কি অনেক সময় জল থাকে না হ্যাঁ এরকম একটা ইয়ে হয় আপনারা যখন এখানে থাকবেন এক মাস থাকবেন এবং সবাই টয়লেট ইউজ করার পর হাত পা ধুবেন দেখবেন এই অভ্যাসটা যারা করতে পারেন এরপরে নেক্সট শিববাড়ি থ্যাংক ইউ এরপরে নেক্সট Tris di Cahara Tok Pandawo, Room Lihat sini Medical Officer, sini Sri Krisi Kumar Mora Sino Hambai Mario, Kevin Loglewo, sini District Education, Social Education Department Finance Officer, Sri Uttam Kumar Das, Uno Hambai Rio. Sebelum program ini, Ayo Ba Officer in charge, jadi di program asun Ayo kehendel kenai, Bungo jadi additional PO, saya si Dipoglas Hano Hambai Mario. Cakup jalan itu oke, cakup jalan oke, macam jalan mau makan tim sawo dia tu nahu. Jemun pang, pang hal sekarang lagi, pang ya rumah ke pang tuyo, ham sini tuyo, salah ya rumah, apa pun sawo tangai, pang lagi satu negara apa? Kok awal kena sini media Arab sini kok baru media Arab ini ojago sini IM saya batang bos saya kena rika sini ojago je CSC otabu tonja Aisyah cerai sakam ni ojago ang kok nuk kesar ni kisah kok kesar ni senar ni ini cuma orang nukha je sini borok kebang mat cerai rok sakam ni engi tunggu dia borona hamrina ni cai tu gui tunggu hinpano nok nuk ngrogo baksa buri sugia si sugia ngi chini bororo je kesawi tongo chung tini ojaga nuk kata chung chung er lubi nai lekha chini doktor nobo moi sino belek na hambai maru bini sai tok mang sang smin nubu chini doktor mangnang isik manuna sino bo details briefing khai ga chung no saka je ojaga khorok tam chung handicap haino yakung yakmaya 3 bochor ngi tong but borok no hamrina ni daitto yang doktor ok nai tong oba actually extra si obone outer ni বাইরে sini to sini je sini ni ojaga cerai sakam komane abul phatarano bo daitto na haka je ang nai nai bini mansa joroti nai nai ke ajago bosung nukha khoroksa nogot nani bosai bosai hidana ang no kok awai ni sinti ang kok besar nang sumo je ojaga o bihi besano ro nai ro agar jen rok no ba ang nai nugui dong haka nok no koi nai please nong ni besani bobishot non norok senamnani buang cukai nong ni bobishot nong ni cerai kunai non norok muthangnani musung mas kaisa ni bagi norok sacrifice makai ni bong ni kamar ni bagi norok ni yak house ni tabuk obok ngakai norok jodino ni besabo te ma khamia kai rohnani musung ngong ke ba bhai talangi thangkai bedi pia bini bobishot jodino senamui talangnani ngakai norok mas kaisa ni bagi yak kari tong jadi aboni logiwo ini je orok tongnai rok jumnu kharo je team je prokolpo tongmani cerai sakham abon bisingo je package rohor jakha abon bisingo oro nai kor jaknai bebak tongmani tini ri jum sakasini yem kothasingo jum mokolbai thumondaka ojaga bebak boni namani mattress rok bed cover rok kombol rok bebak nori jakha ke abo haiki borno nai muni yakulo borno oro charinani toninani to bebak no saka abon bagiya mas kaisen bagi jum oro nokha tini je cerai piniro cerai hak sakham ni nangmani jago koyekjon nukha tini naidi ekdom moila angsa aborjona angsa cerai keram giting giting tongbai fia borok tabu bo kirimung tongku je oro tongkai hamia dang tongno actually obo sakham noksi abon bagai borok buzia ni tongkai ang o kok awai mungni bisintui nok fan jaknai no ang koinani musung norok bihi besano mothanani kai please norok sisa jasdi norok sisa yang ngakai chini thinang kemawi thangnai tangi ngakai chini cerai rungnon jong sanamui di sana ni namu agisa kok sawi mothagan buri phang bosa balai lai ni ngi je pro